Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yalan makinesini oynayacağız. Evet, bunu deneyeceğim. Herkes bunu indirebilir. Hadi çok uzatmadan başlıyorum. Arkadaşlar şurada yazan bir yazı var. Onu okuyorum arkadaşlar. Okuma yazma bilmeyen arkadaşlarımız vardı daha küçükler. Onlar okuyamaz diye onları okuyorum. Lütfen parmak izine basın ve teste başlayın. Yazan şey bu arkadaşlar. Neyse. Ben Eren'i seviyorum. Neden iptal ediliyor yazdı orada. Ben Eren'i seviyorum. Arkadaşlar okuyorum. Tarama başarıyla gerçekleştirilmiştir. Doğruyu söyle. Tamam. Tamam. Ben Eren'i seviyorum. Dırırı. Ya ben Eren'i seviyorum ama. Aa. Lütfen bizi destekleyen varlıklarımıza bir şey yapalım. Çok teşekkür ederim. Ya arkadaşlar evet. Bu saatten sonra ben Eren'i sevmiyorum. Çünkü arkadaşlar biz bugün Eren'le kavga ettik. Benim elimde bant varmış, hiç fark etmeden Eren'in sırtına böyle yaptım arkadaşlar. O da beni suçlu buldu bu konuda. Sırtında böyle. Arkadaşlar ben bu işlere girmeyi hiç sevmiyorum ama Hristiyan gibi şey çıktı. Arkadaşlar o yüzden Eren bana kızdı. Bir şey dedi. Bir şey dedi de onu söylemek istemiyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim. O yüzden Eren'e küstüm. Ben Ozan'ın evine gittim. Doğruyu söylüyorum. Hayır. Arkadaşlar anladık ki bu makine yanlış. Çünkü ben bugün Ozan'ın evine gittim. Biraz buna el. Ben arkadaşlarımı çok seviyorum. Evet, doğru söylüyor. Reklam çıkmasa neyse. Ben arkadaşlarımla oyun oynamaktan zevk alıyorum. Yo, zevk alıyorum aslında. Nasıl bir şeyse. Hadi bakayım. Bu ne biçim makine? Ben sadece hadi bakayım dedim. Yalan söylüyorsun çıktı. Neyse arkadaşlar. Evet, videoyu kapatmayacağım. Size bildirim olarak da vermiştim. Clash Royale'de bana elektro büyücü açılmıştı. Neyse ben bu konulara girmeyeyim şimdi. Hemen bundan sonra bir tane de silah videosu çekeceğim arkadaşlar. Ben niye başka konulara giriyorum? Her neyse. Ne diyeyim? Ben yılbaşını acayip çok seviyorum ya. İşte ben doğru söylerim. Ben annemi seviyorum. Böyle annem bunu izlemesin, çok kötü olur. Ben Eren'den nefret ediyorum. İşte Eren'den nefret ediyorum. Ben Ozan'ı seviyorum. Yalancı makine. Makine, sen akıllı mısın? Arkadaşlar şimdi makineye sen çok güzel bir makine mısın diye, çok güzel bir makinesin diye soracağım, bakalım ne diyecek. Sen çok güzel bir makinesin. Kendini sevmiyor demek ki. Ya girme şu reklamlara.
Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.